impormasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:13. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang po ang mga bareta ngunyan Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Albay Provincial Health Officer nangapudan sa publiko na sunodon sa napirmi ang minimum health protocols. Mga opisina de gobyerno asin establishmento ipinapairarom sa evaluasyon. Crime rate sa Kabikolan nagbaba. Disinfection process ginigibungon yan sa mga opisina kan Piudoran, Albay. Sa lado national, Duterte 2 beses nang magkakaigwan in Talk to the People kada simana. Herd immunity posibleng makamtan sa masunod pang taon. Vaccination target dapat palangkawon pa. Pagbawi sa paggamit ng face shield, inuyunan kan WHO. Sa ibang nasyon, Amerikana adit sa deklarasyon ng bagong gobyerno sa Afghanistan. Sa lado ng sports, talk and text, nagsapan ng primerong pierde sa Philippine Cup. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Nangapudan si Albay Provincial Health Officer Dr. Estela Zenet sa mga albayano na magsunod sana sa minimum health protocols tanganing malikayan ang padagos na pagdakol kan mga kaso ng COVID-19 sa probinsya. Ini matapos ako niya na naglalangkaw mananggad ang mga narestrong kaso kan siring na helang. Idinungan pa man niya na permisa nang magsuolog in face mask, face shield, lalo na ang obserbasyon kan social distancing. Sinabi ni Senate na likayan muna ang mga pagtiripon sharing sa party o ano man na aktibidad na iguaning kadakol ng mga tao dalante ini pwedeng maging super spreader event. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Padagos ngunya na paglibot kan Regional Monitoring and Evaluation Team kan Department of Interior and Local Government kasabay ang Bureau of Fire Protection sa iba-ibang opisina de gobyerno tanganing mahiling kung an mga ini talagang nagsusunod sa safety standard. Ang evaluasyon o evaluation team, iyon nagkakaiguanin assessment as in evaluasyon kung ang sarang opisina de gobyerno dapat matauanin safety seal. Enot kay ni kadakol ng mga opisina de gobyerno, pati naman mga establishmento de negosyo sa kapalibutan, ang natauanin safety seal matapos mapatunayan na nagsusunod ang mga ini sa safety standards. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nagbaba ni nasa 17% ang crime rate sa Kabikolan sa primerong 8 bulan ngunya na taon kumpara kan 2020 sa parehong peryodo. Inempahayag ni Bicol PNP Regional Director, Police Chief Superintendent Jonel Estomo base sa sendang datos na nakakaputan sa Camp Simeon Ola. Tayang ipinaliwanag na dakulang tabang ang naiwasan na kampanya kontra sa kriminalidad kaya ba ang kontra sa illegal na droga. Idinuga pa ni Estomo na lampas 1,000 operasyon kontra sa illegal drugs as in loose firearms ang ginibukan mga polis
na nagresulta para magkadarakop ang mga drug personalities pati na ang mga nagtatago nin armas. Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Matapos makarehistro na nagkapirang positibong kaso ng COVID-19 sa Piudoran, Albay, tulos man na nagkaigwan ni lakdang ang gobyerno lokal na ang gabos na mga kagamitan sa mga opisina na ipairarom sa disinfection process tanganing mahali ang posibleng virus na pwedeng makaulakit sa saindang mga empleyado. Si Alkalde Aran Arandia nagpaluwas in orden na dapat magkaigwan ng disinfection bilang pasiguro man kontra sa virus. Ang siring na bagay nagluwas matapos na ang Piudoran makarehistro ni nagkaperang kasong positibo sa COVID-19 kung saan may naibaretang duwa kaini ang nagadan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bilang parte kan 200 milyones pesos na fundo para sa implementasyon kan proyektong water system na nakonsigir kan ako Bicol Party List para sa mga barangay na daing sufficienting supply ng tubig na magagamit sa sendang araw-aldaw na pangangaipo, nakatalaan na inauguraran ngunya na aldaw ang bagong proyekto sa barangay Kagbakong, Legazpi City kung saan sinda ako Bicol Representative Saldico asin Congressman Pido Garbin ang mangingenot sa inaugurasyon na susundan naman sa Barangay Bariis. Sa aga, magkakaigwaman ng inaugurasyon kan water system project sa Sitio Malangka, Barangay Taysan. Asin pagkahapon naman sa Barangay Istansa. Sa September 11, nakatalaan man na inauguraran ang water system project sa Sitio San Jose, Barangay Maslog, Legazpi City. Enot kani, sinabi ni Garbin na nasa 71 mga water system project ang pigdalauma na may papagibon nindangon niya na taon sa iba-ibang parte kan Kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naghiro na ang gobyerno lokal kan Tabaco City sa reklamo kan mga pasaheros na nadudublin ng pamasahe kung sinamado man sa terminal tangani makalunad sa pampasaherong vehikulo pasiring sa Legazpi City. Sinabi ni Renier Burse, Pamayokan Public Safety Office sa sinamangkikipaghuron sa transport sector tangani magkaigwan ng win-win solution sa reklamo kan mga pasaheros na kinakaipuhan yung unang maglunad sa padjak pasiring sa terminal lalo na tahalang kauman ang plete digdi. Yan ang primero kaptan kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init.
Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neosep ka na. Neosep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Neosep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prevensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo.
at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Elreal ang pasta ko, Elreal, Elreal, Elreal. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Elreal, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Elreal mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Odok sa pusong pinasalamatan ni Senador Bongo ang siya ay mga pag-iriba sa Philippine laban sa tiwala sa iya pati na kay Presidente Rodrigo Duterte.
Sayang sinabi na para sa sarong probinsyano, asin simpleng empleyado na ginibong senador, dakulang honra na may konsiderar siya sa pagka-presidente alagad, inotro niya na bako siya interesado na magkandidato para presidente sa rason na siya nakatutok na makaserbi sa kapwa niya, si Riman, dahil sa plano na makipagkompetensya sa pinakahalangkaw na posisyon sa nasyon. Idinugang panigo na importante na hanapan ng katimbang si Duterte tanganing may pagpadagos ang pigmamauwat kay ni sa nasyon. Hinabi niya na dalan sa kadakol na hagyat na pigaampangon niyan. Kulog sa payo, ang sasaparon kan masunod na presidente kung kaya magtabang na sana siya. Ini ang rason kung natatadai siya nagatindir sa PDP Laban National Convention kasuodma, dalang tabo niyang magkigwanin sa lang kahulugan ang pagduman niya. Sa hintanawan doon na sinayamanan niya ang tangro asin siya nagdalaom na igagalang ang sa iyang desisyon. Sa primerong quarter kan masunod na taon pa, posibleng makamtan ka nasyon ang herd immunity kontra COVID-19. Alaga depende ini sa mare-receiving supply ng COVID-19 vaccine. Inan sinabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez sa kaputan ni Senate President Pro Tempore Ralph Frecto sa briefing sa Senado kan Development Budget Coordinating Committee manungod sa proposed 2022 National Expenditure Program. Paliwanag ni Dominguez na kaipuhan na 9 milyon pa na doses ng COVID-19 vaccine kada semana para mabakunahan ang 70% kan sa tuyang populasyon. Tinawan pa nindoon ni Dominguez na sufficiente na ang order na bakuna kan gobyerno as inigwa naman na pambayad kaya mas makaskas ang pag-deliver na sa nakan pharmaceutical companies ang sa inang piglalauman. Sigun kay Dominguez, sa ngunyan, steady ang supply kan Sinovac vaccine asin sa katunayan, sobra sa 50% na ana i-deliver kay ni sa nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon, nagpahag ng kaaditan ng Amerika kasunod kan deklarasyon ng bagong gobyerno kan Taliban militants. Sigun sa ipinalwas na statement kan US State Department na naaadit sinda sa affiliation asin track records kan nakaparang individual na ibinugtak kan gobyerno kan Afghanistan na binilog kan Taliban. Ang pagdesignar bilang pamayo kan interim cabinet na si Mullah Muhammad Hassan Akhund, kibana na sa blacklisted kan United Nations asin ang acting interior minister na si Sirajuddin Haqqani nasa wanted list man kan Federal Bureau of Investigation. Apisar kani, padagos na lalauman kan Amerika ang commitment kan Taliban na tutugutan ang safe passage kan mga foreign national asin Afghan, gariba na ang mga repatriation flight na paluluwas sa Afghanistan. Nangako man ang Taliban Supreme Leader na si Malwawi Ibatullah Askundasa na gusto kaining magkaigwani makusog asin maray na relasyon sa ibang nasyon. Siya man, respeton kan Taliban government and international law asin mga kasunduan sa kod na dai ini nakakaraot sa Islamic law asin national values ka nasyon. Barata sa lado ring Karawat. Sa puon pasanakan Kawat, naging mainit na ang San Miguel Beermen. Sagkod na sa inang daugon, ang token text tropang giga sa PBA Philippine Cup sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga sa score na 83-67. Mas kinadaog alagad mantinidong nangingenot ang tropang giga sa kartang anom ang gana asin saroan pierde. Sa ibang nalado, pinadapa man kan Magnolia Hot Shots and NLEX Road Warriors sa score na 112-105 matapos magkaigwanin duwang beses na overtime. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Nagluwa sa sarong pag-aadal na ang mga babies nakapandok kan sendang daddy mas healthy lalo na sa pag-abot kay ni sa sarong taon na birthday. Apara kay ni hababaman ang tsansa na magkaigwanin asma o apo o kaya darahon o makonfine sa ospital nin masalabang panahon. Paliwanag kan mga eksperto na ang mga daddy na nailing nakapandok ninda ang sendang baby nagtatagaman nin masalabang oras o panahon kiribanan ang sendang aki na minaabot nin sagkod sa duwa may kabangang oras. Nagtatauman ang nasabing mga ama ni mas dakol na atensyon sa mga pangingaipong pangsalud kan sendang aki na nakakatabang para mabawasan ang patakot
kan pagkakaiguan inhelang kan mga ining. Nagpapatunay ini na ang presensya ni sarong ama importanteng marahay sa pagpapatalubo kan mga aki na nakakatabang asin nakakatao o nakakaapektar man in dakula sa salud kan mga ining. Tigpapatunayan man kini ang namas ganado asin na ugmaan mga ama na makaibanan asin atamanon ang sendang mga kapandok na aki. Alagad, hinagad ka mga eksperto sa mga daddy natutukan ang pagpapadakula sa sendang aki maski bako panindi ini kapandok. Showbiz Balita! Showbiz Balita. Nag-posing ng topless si Miss Universe Philippines 2017, Rachel Peters, sa maternity shoot. Matang siya naghahanda sa sayang primerong aki. Gamit ang Bohemian knitted bikini, ipinahiling kaini ang sayang tulak. Matang tinahuban na niya sana, o tinahuban na sana kan sayang kamot ang sayang daghan. Sayang sinabi na saro na sanang bulan ang pigahanat niya bago magluwas ang sayang aki sa sayang agom na si Governor Migs Villafuerte kan Camarines Sur. Bareta, salado ng saludo makita sa News Base si Mar de la Marcamen. Dakul na tao ang kaipuan ng pangon ng stress asin kawaran durante kan mga nakalis na taon. Sigun sa mga eksperto sa salud sa kinaman, ang pagkakaigo ng oras para iproseso ang nasa isip asin pagmati nakakatabang para magkaigo ng perspective, peace, asin acceptance. Then nagsinabi na dapat may journal o listahan kan sa indang nasa isip asin namamatayan, adalan kung paano mag-meditate asin makipag-uron sa personang sa imong pagtitiwalaan. Ikong pa sa mga health experts, dapat natamanon ang sadiri asin gibuon na prioridad ang salud asin pagkatawo. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From Newsbase, Mardela, Daingiba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Jolina ay mantinido niya po ang sayang kusog habang ito po ay papaharayo na sa mainland Luzon. Umantang sa bagong alas 4 ng pagkaga, ang sentro kang tropical storm na si Jolina pigakalkulong nasa distansyang 145 kilometers sulnopan norte sulnopan kang Iba Zambales o nasa distansyang 615 kilometer norte sulnopan kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 15.8 degrees north, 118.7 degrees east. Taglayang kusog na duros na bot sa 85 km per hour. Halani sa sentro, asin pagbugsuning duros na bot sa 115 km per hour. Nagihiro pasiring sa norte Solnopan sa rikas na 25 km per hour. Ang bagyong Jolina ay pigalauman na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa aga po, sa aldaw po ning Biyernes. Mantang pong typo na si Kiko ay padagos po ang sa iyang pagkusog habang nasa may kadagatang sirangang kang Pilipinas sa tampad kang Central Luzon na sa bagong alas 4 kang paggaga. Ini ay pigakalkulong nasa distansyang 785 kilometers sa sirangang kang Baler Aurora o nasa distansyang 615 kilometer norte sirangang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 15.5 degrees north, 128.9 degrees east. Taglayang kusog na duros na abot sa 185 km per hour, asin pagbugsuning duros na abot sa 230 km per hour. Naghihirop pasiring sa Solnopan sa rikas na 20 km per hour. Ang bagyong si Kiko po ay inaasahan po natin na patungo po sa may extreme northern Luzon, Taiwan area, asin pigilauman man na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa araw po ng pagkadomingo. Umantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa sirangan parte kang Cagayan, sa may norte sirangan parte man kang Isabela. Umantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Maluya sundo moderatong duros na hali sa Solnopan sundo sur Solnopan ang mamamatian na may banayad sundo sa
moderato na pag-ukol ni kadagatan. Temperatura pigilauman Santas Pon 24 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:51 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live hari digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Yan mga tugang nga detalles ka mga bareta ang unyan na Webes. Sa pag-arakan mga pag-iriba, Mardila sa Newsbase. Ronald Baldo sa Laro Technical asin Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi ano pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin.